Di video kali ini, saya akan memperlihatkan bagaimana cara memperbaiki dan mengganti tombol daya yang rusak atau tidak berfungsi dengan normal tanpa harus mengganti fleksibel tombolnya. Cara ini juga bisa diterapkan pada tombol volume yang rusak ya teman-teman. Jadi simak video ini sampai selesai. Di sini saya sudah ada tombol bekas milik Samsung yang ketonnya masih normal. Nah, tombol keton inilah yang akan kita gunakan sebagai pengganti tombol yang rusak tadi, karena kebetulan di sini saya kehabisan stok keton yang baru. Di next video mungkin saya akan buat lagi video cara mengganti tombol menggunakan tombol keton yang baru ya teman-teman. Di sini kita berikan sedikit cairan flux, biar timahnya lebih cepat meleleh. Kita bersihkan terlebih dahulu, lalu kita tambahkan sedikit timah untuk memperbarui timah lamanya. Di sini saya gunakan timah cair ya teman-teman. Sekarang kita pasang tombol keton pengganti yang tadi kita ambil dari fleksibel bekas tombol Samsung.
Karena pemasangan sudah selesai, kita singkirkan dulu semuanya karena sudah tidak diperlukan. Lalu kita lanjut lakukan pengetesan. Karena hasil tesnya sudah oke, maka kita lanjut rakit ulang ponselnya. Dan sekarang tombol dayanya sudah bisa berfungsi dengan normal lagi tanpa harus ganti satu set, dengan fleksibel hanya dengan menggunakan tombol bekas. Cukup sekian video kali ini ya teman-teman, semoga bermanfaat.